Jadi, yasengnge barakka, narekko natiwiki mareppe ri Puang Allah Ta'ala, iyanatu barakka. Makanya kalau minta rezeki bukan hanya Allahumma inni as'aluka rizqan wasi'a halalan, baru koma itu. Halalan thayyiba, baru koma itu. Kapan titiknya? Mubarakan fih. Oh Puang, marillauka dalle maloang, magello, makessing, makanja, hallala, barakka ri lalenna. Jadi minta berkah, minta anak, anak berkah. Ya Allah, jadikan anak-anakku berkah. Kalau anaknya membuat dia dekat kepada Allah, naissenni anakna mangamparang, "Ma, sudah-sudah mu macca pila, Mama." Oh, anak mabarakka na iya.